Tere, austatud audients! Tere tulemast siia Telliskivi salajasse lokatsiooni, kus on kaetud pidulaud. Minu tänane saatekülaline tõi selle tordi ise kaasa ja tähistame suurt sündmust. Tähistame seda, et käima on nüüd tõmmatud Made in Baltics'i podcast episood 1 ning tänase esimese avapaugu teeme võimsalt. Läheme kohe täiega peale. Võtame, nüüd saame öelda, Eesti kõige populaarsema naisartisti. Võtame kätte Lenna. Tere, Lenna! Tere! Sinu comeback single Keeruta, kuna ta oli just välja tulnud, teeb kõva tähelendu sellepärast, et on juba Spotify edetabelis pälvinud number 1 koha trendingus. Siis me ei teadnud veel, mida toob tulev nädal, aga juba toona oli kõik väga palju lubav. Kui sa nüüd Nubluga selle trikke ära tegid, kas sa ootasid ka, et nüüd lähebki lihtsalt niimoodi nagu minema peab? Või oli sul nagu mingi kartus ka põues? Ei, ma ei mõelnud üldse selle peale, et kuidas läheb, sest et esma mõte oli ikkagi lihtsalt see, et tema sobis sinna loosse väga hästi ja see, mis edasi juhtub, see on juba teise järguline. Et me tahtsime teha parimat lugu ja ma usun, et me tegimegi, et tervik kõlab väga hästi kokku ja see, et ta nüüd on edetabeli tipu lähedal, on lihtsalt boonus. Lubaga ma täpsustan, kui te ei tea, ja imelik on, kui te ei tea, aga juhul, kui te ei tea, siiski on Lennal lisaks Vanilja Ninja sooritustele kahele juba välja tulnud sooloplaadile, praegu käimas võimas comeback, tulemas kuskil veel mägede taga, aga me ei tea, kui kaugete mägede taga, on uus plaat ning nüüd on Eesti popmuusika maastiku raputanud lugu, kus siis lisaks Lennale teeb kaasa ka Nublu, Eesti antud hetke kõige tahetum kaubaartikkel, Kui vaadata nüüd tänase seisuga seda edetabelit, seda lahedat edetabelit, mis siis vaatab kõiki Eesti digi striimimisplatforme, ehk siis kus sa muusikat kuulad välja poole YouTube'i, kõik läheb arvesse, selle top 10 järgi on Lennal seal 3 lugu, koos Nubluga on nad kõige kõvemad tegijad ja nüüd ma küsin sinu käest Lenna seda, milline on sinu tuleviku väljavaade selle tulevase plaadiga? Me teame, milline oli sinu esimene ja teine plaat. Üks on tehtud Vaikoeplikuga, teine on tehtud Mihkel Rauaga. Ka neist me räägime mõlemast veel selles vestluses, kuid nüüd, kas sa tunned, et on nagu selles mõttes võibolla panused ka kõrgemad, sellepärast, et see lugu, mis sa koos Nubluga tegid, ehk siis Keeruta, on number 2 Eestis üldse. See tähendab seda, et sul on aksjad väga kõrgel. Kas see teeb elu kergemaks või raskemaks? Kergemaks pigem. On kergemaks. Jaa, sest et tegelikult on ikkagi tore näha, et inimesed kuulavad ja striimivad ja jagavad ja likeivad nii-öelda kõik need moodsad sõnad ühes lauses. Aga ma arvan, et teeb pigem lihtsamaks ja teiste albumitega on keeruline võrrelda, et kus need väljavaated on, ma arvan, igal albumil täpselt sama väljavaade alguses, kui ta hakkab sündima ja sel hetkel, kui ta siis lõpuks välja tuleb, et võimalused on ju kõigil võrdsed, mina arvan tegelikult, et on. Ja see, kas ta läheb siis nii hästi käima, seda on nagu näha, aeg näitab. Ma jällegi seda plaati ei tee ju selleks, selle mõttega, et see läheks kuskile kõige tippu, et see ei ole see mõte, millest ma alustan, kui ma hakkan see plaati tegema, et tegelikult eelkõige ikkagi sellest, et muusikat tahaks kirjutada ja tahaks uusi laule laulda ja tahaks inimesi üllatada ja ennast üllatada ja siis see, mis edasi saab jällegi on written in the stars. Aga nüüd seda kommi siin süües mõtlema lapsepõlve peale ja võibolla nooremale heale. Kui sina olid väga väike ja sa olid väga väike, kui sa läksid lauale, see oli siis aastal 1993, kui sa laulu karusseli raames siis said nagu oma teledi püüdi ära teha. Kui sa nii pisikene olid ja pidid laulma ja kõike veel, siis kas see oli nagu lapse jaoks nagu retsidivism veids või siis sul juba väga meeldis see kõik? Ei, no mul ikka väga meeldis ja tegelikult pean siin parandama, mu teledebüüt oli juba ammu enne, et ma olin 4 aastane, kui ma läksin nii-öelda praegusesse siis vist ETV tütarlaste koori, aga selle hetkel oli see Lepa Triinu laulustuudio, kus oli eesotsas siis Eve Viilup ja Arne Saluver
Ja siis ma olin 4-aastane, kui see kogu see laulu koori asi hakkas seal ETV alt sirguma ja kasvama ja arenema. Ja siis olime kohe teles, me tegime igast telelavastusi, mul on kõik need VHS-ide peal alles, nii et ma arvan, ma olingi 4-5-aastane, nii et ma ikkagi telega olen nagu selles suhtes tänu sellele, et ma seal kooris laulsin, olen üles kasvanud. See konkreetne asi 93, siis see oli juba siuke natuke hilisem, kus ma sain võibolla soleerida nii öelda, et olin seal üksinda koori ees. Solistina, aga tegelikult ütleme nii, et see kaamerad ja kõik see oli, projektorid, kõik see sellega ma olin juba nagu arjunud selleks 93. aastaks et ma ikkagi varakult hakkasin pihta tõepoolest. No kui sa varakult pihta hakkasid, kas see oli siis nagu selles mõttes läbimõeldud just kui profisportlase karjäär Iga üldse oli... ei olnud läbimõeldud selle koha pealt, et minu emale juhuslikult jäi ajalehest see silma see kuulutus sel hetkel olid ajalehed kus olid siis on ju veel no, et ootame lapsi laulustuudiosse tulge sellel päeval kell 6 ja siis ta vaatas, et mingi laulu asi, et äkki läheme vaatame mis see on. Läksime sinna, laulsin meil Aia äärne tänavas, mis oli mulle hästi selge ja suur saal oli väiksed lapsi täis ja emasid, isasid, kes seal kõik nerveerisid. Ja siis ma laulsin selle meil Aia äärne tänavas ühe salmi ära ja siis hakkasin täiega nutma, nii et jooksin emme juurde ja siis noh, ema juba mõtlesin, okei, noh, liiga väike ilmselt tuleme mõne aasta pärast tagasi. Aga siis ikkagi paari päeva pärast, kui oli valik tehtud, kes sinna koori vastu võeti, siis Arne Saluver helistas ja ütles, et tooge oma laps laulma. Nii et ikkagi piisas sellest ühest salmist, et oli aru saada, et ma õnneks ikkagi noot või nagu nii-öelda viisi pean ja siis sealt hakkas pihta. Nii et see ei ole olnud tegelikult selline profisportlase läbimõeldud plaan. Ma arvan, see oli tegelikult juhus, et tema siit vaatas, et mulle meeldib laulda kodus ja mõtles, et võiks viiada sinna ja nüüd ma olen siin. Aga sport sul ju tegelikult meeldib, sa olid juba lapsepõlve spordisõber. Kui lähedal ma oleks olnud sellele, et me sulle praegu üldse ETV saatel kuskil suusamaratonil kaas elaks? Ma tegelikult oligi mingi hetk, ma pidin selle otsuse langetama, kas muusika või sport, sest et koolist ma olin ikkagi kõikides meeskondades esindasin kooli. Nais jalgpalli tiimis, korvpallikoondises on ju, et ma ei tea, kõik suusatamisvõistlused, orienteerumisvõistlused, et kõik tuli kaasa teha, triatlonid asjad, et ma olin siuke tubli, kiire ja aktiivne ja noh, ühesõnaga meeldis liikuda ja kõike seda teha. Nii et siis ma nagu see oli kogu loogiline, et ma käisin ujumistrennis, kergejõustikus mingi hetk isegi, tennises. Erinevates trennides, aga siis kui ma juba muusikakooli läksin ja siis samamoodi laulsin edasi ETV kooris, siis mingi hetk oli näha, et kõik ei jõua teha, et tuleb valida nagu see, kuhu see rõhk panna ja siis kuidagi oli ikkagi üsna loomulik valik oli muusika. 2002 aastal võtsid sa osa sellisest saatest nagu Fits Superstar, mis oli ilmselt meie praeguse hetke superstari saadete asjade varajane ekvivalent. Kes on piisavalt vanad, mäletavad seda. Selle sama saatesarjaga saime ka oma Eesti muusika turule ja ajalukkuga Kerli Kõivu. Mida? Ja veel Tanja Mihailova, kus juures oli seal saates, mis me isegi üks päeva näosaate taga ruumides meenutasime, et kuule mäletad, me olime kunagi seal koos. Siis tundus ka nagu mingi, jaa. Mina olin vist 15, ei 16 äkki. Jah, ma arvan 16. Nii et jaa, see oli tegelikult üks ainuke selline nagu mu enda algatuslik, ma tõesti nagu nägin telekas seda, et mingi sükkane saade, et saadke need ühesõnaga need jällegi ankeedid, kes tahavad ja siis kutsutakse sinna castingutele ja valitakse välja siis need, kes saatesse lähevad ja hakkavad võistlema ja laulud ja õpetajad ja no ühesõnaga nii nagu see kõik käib. Ja see on ma arvan nagu sükka ainuke, kus ma olen tõesti niimoodi mõelnud, et okei, ma peaks sinna minema. Et siis mul on äkki rohkem võimalusi nagu lauljaks saada. Ja siis ma läksin sinna. Aga ma ei ole kindel, kas sellest nüüd. Ilmselt oli ka vajalik ikkagi. Sest et Sven Lõhmusele jäin ma ikkagi sellest saatest silma. Nii-öelda top 10 plaadifirmale, teistele tegijatele ka, Peep Veedla ja Toomas Viilo, kes seal olid. Et siis kui Maarja Kivi, jõudsimegi juba Vanilla Ninja juurde, see oli kohe peale seda. Täiesti ootamatult jõudsime. See oli kohe, kus juures peale Fit Superstar ja oligi võib-olla aastake oli vahet, kui hakati seda Vanilla Ninja bändi kokku panema ja
Ja siis see plaadifirma tegelikult mäletaski, kui Maarja Kivi, kes oli minu paralleelklassi, et ütles, et mul üks sõbranna, kes oskab laulda. Ja siis saanud juba teadsid, et ah jah, ta oli seal Fit Superstaris. Nii et võibolla oli ikkagi seda ka nagu vaja. Sa oled teinud koostööd nii Sven Lõhmuse kui Mihkel Raua kui Vaiko Eplikuga, sükkane diplomaatiline vint sööd sulle. Milline neist on sinu arvates kõige parem laulukirjutaja? Laulukirjutajatena ma arvan tegelikult nad kõik on ikkagi, nad on nii erinevad lihtsalt, aga ma usun, et nad on kõik ikkagi noh, võrdselt väga, väga head. Noh, Vaikot ma olen armastanud alguses peale ja tõeline õnn, et siis kui ma korra tema juurde nagu talle lähenesin selle mõttega, et võiks teha ja ta esimese hooga ukse kinni lõi, ütles, et ei, ma ei tee midagi teistele artistidele ja siis lõpuks ikkagi tuli ja ütles, et teeme. Ja siis see oli ikkagi noh, suurepärane võimalus minu jaoks, et sealt ikkagi see soolokarjäär edasi sai hoo sisse üldse ja hakkas minema. Ja Mihkel oli lihtsalt üks kauge unistus, et kui ma mõtlesin, et või, et kelle võiks enda bändi gitarri mängima võtta ja kes oli kuidagi, ma olin nagu aru saanud, et ta on, et ma olen sümpaatne talle artistina igalt poolt välja ütlemistest ja nii-öelda kui oli vaja oma lemmikuid valida, siis ma kuidagi kuulsin, et okei, Mihklile ma vist meeldin, et midagi ma olen siin teinud, et äkki ma siis kirjutan ja siis kui me otsisime omale kidramees, siis me mõtlesimegi, et aga kirjutaks otse Mihklile, muidugi no, see oli Reigo Afena idee, minu trummeri idee, mis tundus mulle esialgu nagu täiesti utoopiline, et ta on singer vingris, tal on 100 muud asja, kirjanik kõik märgid, miks ta peaks tulema minu bändi gitarri mängima, aga siis ta ütles kohe jah, mis oli ka nagu oo, okei, päris lahe. Et, ja see tuli siis see teine album. Ja nii et ma ütleks, ja Sven Lõhmus, jah õige, kellega me alustasime, no tema on hitimeister, tema on tõestanud, et ta, ja kõik nad on ennast tõestanud laulukirjutajatena väga hästi. Nii et tipud, Eesti tipud kindlasti. Võiks vaherepliigina öelda, et see album, mis siis koos Mihkel Rauaga lennale tehti, oli siis teine plaat. Järjekorras ja see sai siis Eesti muusika auhindadel aasta plaadi tiitli, mis ei ole üldse kehva. Sven Lõhmus aga hitimeister tõepoolest on ja nagu me siin eelnevalt rääkisime, siis sorisime välja, et tegelikult on Vanilla Ninja esimene lugu mitte üldse Club Kung Fu, nagu sa võiksid eeldada, vaid tegelikult üldse nagu rockstar. Kõik see Vanilla Ninja alguse materjal, kas see kui sa seda nagu esimest korda kuulsid, seda heliloomingut nii-öelda köögi poole pealt vaadatuna alles, kas sa vajutas sulle kohe ja sa said aru, et oi Sinder, nüüd on elumuutev projekt? Ei, seda küll ei teadnud, et on elumuutev, aga kohe oli teada, et või noh see, et jaa, lähme, teeme, et noh kohe meeldis, kohe oli see tunne, et ta oli nagu selles ajas nagu omanäoline ja teissugune, et kui olid siuksed tüdrukute bänd oli, kes tegid siukes poppi, siis meil oligi see natuke käredam pool sisse toodud, kuigi me olime ka pop ansambel, siis ta oligi selline, noh, Vanilla ja Ninja, et see oligi see nimi pandi juba sellepärast, et oleks siuke vastandumine, et blondid, softid tüdrukud, aga samas see muss on nagu sellisem natukene vähemasti käredam. Meie enda mõttes vähemalt oli, loomulikult oli alati neid, kes ütlesid, mis rock, et noh, see noh, ei ole kaugel on see rockist. Ja ilmselt see on ka õige, mida need inimesed arvasid, need rockarid, aga meile tundus see kõige õigem üldse, et kui ma kuulsime neid lugusid, siis kõik neli tüdrukud, kõik olid alati kohe, jaa, lahe, uus lugu, jee, töötab täiega, juba tahaks stuudiosse minna. Nii et jaa, see, me ise uskusime sellesse õudselt tugevasti. Ja see on kindlasti nagu selle asja taga üks olulisemaid aspekte, et kui sa ise usud, siis sa suudad ka teised uskuma panna. Sa käisid lapsena 54. Keskkoolis, sa olid saksa keele süvaklassis. Kas see tingis ka teie Vanilla Ninja nii-öelda Saksamaale mineku? Ei tinginud üldse. See, et me Saksamaale läksime, see oli puhtalt René Merist tingitud, et tema otsis üles sellise produtsendi nagu David Brandes, kellel ta lihtsalt umbes, ma enam ei mäleta kui pikalt, aga käis lihtsalt ajudele, talle niimoodi ta saatis neid kirju ja uuesti mingit vastust ei tulnud uuesti ja uuesti, sest et noh, Davidil oligi see, et okei, Eesti, okei, mingid tüdrukud, miks ma peaks midagi tegema või mille jaoks see kõik on, aga siis ta lihtsalt ei annud alla ja samamoodi ta süstis tal lõpuks selle sisse, et ta hakkas ka uskuma, et aga äkki tõesti see võiks olla mingi lahe asja, mida teha. Ja siis me läksime Saksamaale ja see, et mina saksakeelt rääkisin, seda muidugi kasutati ära küll ja mul oli samas väga hea, sest ma sain alati kõikidel miitingutel aru, mida räägiti ja seal kõrval, sest et tõesti, mul oli saksakeel nagu täiesti suus sel hetkel.
Andsin palju intervjuusid ka saksa keeles ja teised olid vabastatud, said vahepeal puhata. Aga sa oled teinud koostööd kolme selles mõttes väga eduka laulukirjutajaga, et kõik, millele nemad on oma käed külge pannud, on ka mingisuguse tähelenu endale omistanud ja eks see ongi võibolla artisti selline keeruline, kuidas nüüd öelda, konstantne otsustamine, kuhu suunda nüüd liikuda, eks ole? Sa oled olnud Eesti jaga, me võime öelda, Euroopa muusikamaastikul nüüd 10+ aastat, varsti võime öelda juba 20 aastat täie jõuliselt, eks ole? Et mille järgi sa nagu neid otsuseid teed, et kuhu ma nüüd liigun? Sa oled Vaiko Eplikuga oma köögis põhimõtteliselt ühe plaadi salvestanud. See on selline päris radikaalne otsus. Sealt minna Mihkel Raua juurde, kui sa ütlesid, et Mihkel Raud sinu jaoks tundus selline kauge ja kättesaamatu mees, siis ma usun, et Mihkel Raud sellel karjääri hetkel pigem võibolla nägi sinus enda muusikalise karjääri nii-öelda päästekat. Et... Aga see ongi, ma arvan... Ma arvan, et see on selline, mina noh, oma otsust põhiliselt olen teinud kõhutunde pealt. See on mind ikkagi nagu liidinud, et ma olen julgenud unistada ja mõelda, kellega võiks midagi teha ja need asjad on kuidagi täide läinud, ju siis on ka neil olnud, sest ma tegelikult ikkagi arvan, et üks asjad sünnivad täpselt sellepärast, et mitte ainult üks tahtis, vaid see teine pool peab ka seda tahtma täpselt palju, et see saaks toimida. Või noh, samamoodi uskuma sellesse, et see võiks nagu, et see võiks lennata. Nii et selles suhtes ma arvan, ma ei ole nagu ühtegi sammu niimoodi väga pikalt, ma ei ole sellega pikalt ette planeerija või mõtleja, et oh, kas see või teine. Asjad on ikkagi läinud nii, lihtsalt on läinud nii, sest ma olen lükkanud sinna ja siis on vastu võetud ja samamoodi olen mina vastu võtnud seda, mida mulle on antud ja kuidagi selline... Sharing is caring või ma ei tea, see kuidagi see on seda läinud nii. Ja. Aga see on tõesti raske mõelda sel hetkel, kui nüüdki näiteks enne seda selle plaadi, mis nüüd kunagi varsti hakkab meil ilmuma uue plaadi, valmi või noh, üldse sinna maani jõudmine, et kelleks ta teha, oli ka selline vahepealne olek jälle, et huvitav, kellega nüüd see kolmas plaad teha, esimese tegin Vaiko, aga teise tegin Mihkliga, et kes see kolmas siis nüüd on, kellega teha seda. Ja see oli ka sellukene mõtlemise koht. Pikalt mõtlemise koht ja tänu Toomas Oljumile me ikkagi koos jõudsime Raul Ojamaani ja sel hetkel võibolla ma tõesti teadsin ka üsna vähe Raulist, et ainus, ma isegi, ma arvan miljardeid tema nagu nii-öelda põhitöökohta teadsin veel vähem kui seda, et ta oli teinud selle Siiris isaski viimase album, mis mulle väga meeldis kõlaliselt, et see oli nagu minu jaoks breaking point, kui ta mainis, et Raul Ojamaa, siis mõtlesin, okei, see Siiris isaski plaat mulle väga meeldis, et sealt kuidagi sai see nagu, noh, et sealt sai jah võibolla selle usu, et võiks tõesti minna koos ja nüüd, kus me oleme teinud alates jaanuarist koos hästi palju tööd kirjutanud, erinevaid laululaagreid pidanud ja stuudiosse aega veetnud, siis ma olen täiesti veendunud, et see oli jällegi kõhutunde värk, et see oli väga õige otsus. Ja, Lenna, sinu kõhutunne ei valeta, sellepärast, ei valeta. Et Raul Ojamaaga koostöö oli jälle selline, kuidas nüüd öelda, jackpot, sellepärast, et miljarditel läks väga hästi Eesti muusika auhindadel, ma ei kahtle, et tulevastel muusika auhindadel ka sind millegagi ekstraga ei premeerita, kindlasti sa midagi saad, sellepärast, et vaadata seda praegu seda edetabelit, tundub see mulle, et asjad on ainult kõrgustesse kasvavad ja muideks on huvitav öelda, et antud hetkel siis 22. oktoobri seisuga on siis see sama Raul Ojama variant Lenna 3 korda loost. Suisa isegi kõrgemal kui see originaal. Palju on siis Raul Ojama nüüd selle uue plaadi peal nii-öelda muusikaline suunaja? No ikka 100% selles suhtes, et tema on ikkagi... See tuleb nagu tema plaat siis nii-öelda. Ei, see päris nii ei tule. Pigem just võrreldes esimest ja teist minu sooloplaati selle kolmandaga nüüd, mis varsti tuleb, ma peaksingi ütlema, et kõige rohkem on ikkagi minu kätt sellel kolmandal plaadil küljes, et tõesti kirjutamise mõttes kõik sisuline pool... meloodiad ja asjad, et ühesõnaga need on ikkagi nagu kõikides lugudes olen mina nii-öelda alguspunkt ja lõpupunkt, aga ma teen seda koos Rauliga ja nagu muusikaline kõla on ikka täiesti Raul, et selles suhtes tema on toonud mingi idee, noh,
absoluutselt koostööna, et kui mulle ei meeldi ja mulle ei klikki, siis ma ütlen kohe, et okei, ei paheta nüüd palun see sound ära ja siis ta on tavaliselt ka nüüd, et okei, proovime mõtlema. Ja kuigi ma ütlen, et ma arvan väga palju koostöö juures on ka see, et sa pead usaldama seda teist inimest, samamoodi peab tema mind usaldama ja niimoodi me jõuame selle nagu tulemuseni alati nii, et kõik on rahul ja tegelikult need on ka, need toimivad. Ja sul on Raul Ojamaa ka selles mõttes nagu väljaspoole töösuhteid ka väga hea klapp. Ma saan aru, et see lugu keeruta, see, mis Nubluga praegu Eesti popmaastiku juhib suhtselt seal top kolmes koos muude Nublu nii-öelda lugudega, siis et selle alg paugu sai siis Raul Ojamaa vähemalt väitis koos sinuga laua jalgpalli mängida. Ja see on õige väide. See oli sellises lokaalis nagu laboratoorium, kus me mingi hetk, kes oligi muusikauhindade afterparty, kus me kõik koos siis miljardid ja nemad siis tähistasid oma võitusid ja mina elasin lihtsalt seal kaasa ja siis neile ja kõigile teistele, kes olid tublisti auhindu korjanud ja siis mängisime seal üleval ja seda laua jalgpalli ja üks muusik, ma kippusin seda niimoodi nagu tõmbama niimoodi, keerutama seda, aga ei tohi nii, mina ei teadnud, mina alati niimoodi mängin, et ja siis ei tohi ja siis ära keeruta, mida sa keerutad, aga läks täitsa endast välja, siis ma nüüd, okei, mis Raul ei ka mingi lasta olla nüüd, mängime edasi, aga ma keerutsin kohe selle hetkel, et ära keeruta ja keerutsin selle ülesse. Ja umbes mõned päevad hiljem oligi nii, et me läksime stuudiosse ja Raul mängis mul seda põhja, keeruta põhja, ütles, et noh, millest tahad, et see lugu oleks, millest me räägime seal, siis me ütlesime, et taksat tuleks aususest. Ja siis alati me tavaliselt nii teemegi, et noh, kui mul on mingisuguseid sõnapaare või lausekesi või mõtteid või mingisuguseid jupikesi, noh, telefonis kirjas või märkmikus, mina on selline vanakooli inimene, mul on 4 märkmiku täid selle plaadi jooksul juba tekkinud ideid, et siis ma võtan selle välja ja ütlen ja siis sealt tuligi, et aga see keeruta oleks nagu lahe, et ära keeruta. Noh, muidugi see tähendus oleks teiseks, keegi ei pahandanud, nii nagu mina seal jalgpallimängus sain hästi palju pahandada. Ära keeruta. Aga ja nii ta sündis tõepoolest. Ja siis lõpuks ma saan aru, et sa lubasid alguses endale, et sellest ei tule nagu sükkune suhte varmastuslugu, sellest ikkagi lõpuks tuli. No jah, tuli jah. No, et ei teagi. See ikkagi, see, kus ta see nii-öelda mõte hakkab idanema, see võib ikka vahepeal niimoodi muutuda, minna täitsa teise tee peale ja siis on neid mõtteid juba seal viis ja siis pead seal üheselt ära võtma. No see kirjutamise protsess selles suhtes on küll väga etteaimamatu. Et ta võib minna ja kulmineeruda. Lõpuks me ei räägigi üldse aususest, vaid hoopis jõuame mingisuguse asjane, mida võib-olla alguses osan nagu joskand seda sõrme sinna peale panna, aga tegelikult on see, millest sa rääkida tahad. Et see on hästi huvitav. Mõne loo puhul on kohe tuleb ja teiste puhul ikka võib see seal nii ja naa minna. Aga kuna Nublu tegi nii laheda teksti, siis kui tema lisas oma räppi sinna loosse ja seal oli täpselt see lause, et kirjuta oma nimi kirjuta mu nimi oma ribidele, siis ma sealt kohe, no esimesel mõtlesin, okei, ma peaks tegema siukse kaane. Ja siis, kui ma rääksin seda siin plaadifirmas ka, et tahaks siukest kaant teha, siis nad olid nõus, lubasid mul selle asja ära teha. Võib öelda, et mõte kandis vilja sellepärast, jah, praeguse seisuga on Eesti kõige kuulatavamate lugude seas top 10 3 Lenna lugu ja siis number 2 kohal on see keeruta, millest me just rääkisime. Lenna, sina oled üks neid vähesid Eesti elitaarseid, kuidas nüüd öelda, telekangelasi või üldse meelelahutuskangelasi, kes saab öelda või oma peas segamine ajada kõiki neid erinevaid teleprojekte, kus sa oled kaasa lennud. Näiteks nagu sa Tanja Mihailoviga rääksid, siis selles Fits Superstari saates, sa oled olnud Laula mu laulu saates, sa oled olnud ka Laulu karusseli saatejuht. Sa oled näinud seda saatejuhinduse või saates käimise ametit, meelelahutaja ametit siis nii-öelda iga nurgalt. Kas sa näed ennast võib-olla ka nüüd tuleval telehooajal äkki mingisugust laevõltse tirimas? Kas sa võiksid ennast kunagi taas saatejuhine näha? Või see oli traumeeriv kogemus neid lapsi kanseldada? Ei olnud üldse traumeeriv. Ma olen tegelikult tõesti väga palju. No, ma olen Eesti Laulu poolfinaalide juht olnud samamoodi ja muusikauhindade juht ühe korra. Aga samas kui nüüd mõelda, siis tegelikult enamus muusikud on nende saatejuhtide positsioonidelt siin ja seal ajal läbi käinud. Et ma arvan, ma ei ole selles kuidagi eriline või silmapaistev. Aga see on olnud huvitav, sest et vaata, see tegelikult ongi nii, et me just rääksime, et ma vaatan oma elu peal tagasi, siis ma mõtlen, et ma olen pool elu nagu tegelenud selle kõigega laulnud ja olnud see, kes ma olen. Ja et siis tegelikult see
vaheldus teha erinevaid asju on väga kirgastav ja just nimelt närvikõdi tekitav, et võtta vastu selline no, asi, mida tegelikult muidu nagu ei tee ja võibolla väga ei oska ja kuidas see käib ja pole kogemust. Et siis ma arvan, need on need põhjused, miks ma olen need lastele jah öelnud, küll aga ma ikkagi näen, et mingitel inimestel sobivad mingid asjad rohkem ja ma arvan, et ma nagu sinna hetkel ma nagu ei tunne puudust, et tahaks õudselt mingit saadet juhtida just teles. Et ma arvan, et ma kuidagi praegu vägagi tahaks keskenduda sellele kirjutamisele, isegi kui see uus plaat valmis saab, ma arvan, jätkan selle lainega, et ma kirjutan edasi uut materjali ja keskendun nagu muusikale rohkem. Eks kõik artistid mingil hetkel elus avastavad, et No kuri vaim, mitte ei tule, aga Pablo Picasso on öelnud, et inspiratsioon tahabki näha, et sa teed tööd, ennem ta sind ei õnnista. Lenna Kuurma, kuidas sina nagu inspiratsiooni vaakumi hetkeil leiad ennast siis uuesti mingisuguste ideede keskel? Mida sa teed, et leida mingisugust, ma ei tea, seda kõhu tunnedki? No tegelikult on ikkagi nii, et kui oled selles vaakumis, siis on ikka üsna ebameeldiv, siis sa hakkad lappama oma neid nii-öelda nelja märkmiku või viite või palju sul neid on, et leida mingi asi, mis kunagi oli mingi mõttes, see on ka täitsa okei, et sa leiad üles, et okei, sellest me ei olegi teinud, et jätsid selle kõrvale mingi teise loo tuhinas, et neid mõtteid on alati tegelikult rohkem, mingi, et tuleb neid palju, paned neid kirja ja siis sinna nad jäävad. Ja see, mis formuleerub lõpuks looks, on ju, neid on vähem igal juhul. Aga mind selle uue plaadi puhul ikkagi, mul on väga mitu sellist hästi toredat näidet, mis on olnud sellised inspireerivad kohtumised ja täiesti ootamatud. Üks lugu on sündinud ühe võõra inimesega kohtumisest, näiteks Tartus Parlovas, kuhu ma polnud kunagi enne sattunud, aga aasta alguses koos Heidi Purga ja teiste muusikutega tegime lastele töötubasid. Mina siis õpetsin Paometsa Taaviga laulu kirjutamist lastele. Ja siis me läksime pärast seda töötuba, läksime Parlovasse niimoodi mõnusasti aega veetma, siis seal oli üks inimene, kellega ma lihtsalt, aga see kohtumine jättis minusse nagu, ma ei tea miks, ilmselt see on ka see, et sa pead olema hästi lahti, et saada neid signaale, et vastu võtta seda inspiratsiooni, mida see maailm selle pakub ja siis sa lähed koju ja ma ütlen, mis see kummitas see kohtumine, ma ei saanud taga tuttavaks üldse seal, ma just nägin teda seal korraks, aga ma kirjutasin sellest loo, et sellest piisas ja terve üks lugu on näiteks sellest ja mul on veel üks näide selle plaadi peal niimoodi, kus jah, nagu mingid hetked on olnud nii sellised, ma võiks öelda jah, kummitavad, et nad nagu ei lase lahti, sa järgmine päev jälle mõtled, et jah, peab olema just ilmselt lahti, et vastu võtta, et sellist asjad saaks juhtuda. Ja ma arvan, et see elu ja meie ümber inspireerib kõige rohkem, et üks lugu näiteks plaadi peal on ka mu lastele, nemad inspireerivad mind iga päev, et noh, siukene kulund lause, aga elu meie ümber inspireeribki. Kas see, et lapsed sind inspireerivad iga päeva natuke jutumärkides ka või? Kas lapsed muusika tegemist ei sega vahepeal? Eriti ei sega, nad ikkagi nagu, ma just eile näiteks käisin, lindistasin raadiomajas ühte plaati, mis kingitakse Eesti lastele, Eesti muusikute poolt uued laulud ja meie kirjutasime ka Robert Vaiglaga ühe loosine plaadi peale ja ma võtsin mugulad kaasa, läksin lindistama ja nad olid jumala toredasti seal, nii et ma olin seal putkas, lehvitsid seal, hüppasid, elas mulle kaasa, nii et ma arvan, et ikkagi maasti madalast on selle juures on ju ja see kuidagi on juba loomulik osa ja muidugi eks neil kannatus katkeb, see on kaua sa veel laulad seal, et ega ma neid ikkagi nagu, kui mul on võimalus, siis ma neid kaasa ei tassi, et ma lasen neil olla seal, kus nemad tahavad olla mängida ja möllata ja aga vahel on ikkagi paratamatu, eks me kõik oleme oma emad isadega, ma arvan, käinud tööl kaasas ja näinud seda poolt, aga minule meeldis, minu ema oli arst, just väike side stories, ma olen Mustamäe haiglas lapsena ikka kõik korused liftiga läbi sõitnud, no 1000 korda ja kõik palatid läbi käin, nii et lihtsalt, noh, aga see oli huvitav, see mulle meeldis ikkagi olla selles keskkonnas, kus mu ema oli, nii et ma nagu loodan, et minu lastega on samamoodi. Ma küsin sult, et kus sa inspiratsiooni saad ja nende laulukirjutajatega, kellega sa oled koostööd teinud, ma arvan, et mina ja kõik teised Eesti meede tarbijad suudavad neid visualiseerida mingisuguse pilliga, Lenna Kuurma, sina oled aga laulja enne kõike meie ajudes. Ma küsin sinu kas seda, et näiteks Raul Ojamaaga nüüd koostöös sul valmib uus plaat. Nagu me selgitasime, see plaat on ikkagi sinu plaat, sinu muusika
kuidas sina oma muusika kirjutad üldse? Kas sa alustad gitaril põlveotsas või istud klaveri taha või ümised telefoni nagu Marko Atson? No nii ja naa, kõik need variantid on täiesti reaalsed ja kõike seda on juhtunud, aga kui me koostöös Rauliga ikkagi teeme, siis meil on olnud praegu vähemasti kõik korrad nii ikkagi, et ma olen stuudiosse, ta mängib mulle juba mingit olemasolevat ideed, mis tal on, ehk siis põhja näol on ja muusika näol ja sinna peale siis me oleme hakanud mõtlema koos viisi, tuleb ühel üks fraas, tuleb teisel, ehk siis on ikkagi selline koostöö. Et noh, selles suhtes see plaat on nagu küll minu ideede elluviimine, aga samas mul on abilised ja abivahendid, sest tõesti mina ühtegi pilli niimoodi ei valda, et ma võtan ja noh, lihtsalt mängin ja kõike teen, et ma ikkagi jään nagu jänni mingi hetk, nii klaveriga juhtub seda kui ka gitarriga, kus mul oskusi jääb puudu ja siis ma pigem olen jah see, et olen autoroolis see, okei, autoroolis tohi võtta telefoni, aga igal juhul ikkagi seda on juhtunud kahjuks et ma vahepeal olen punase fooridega see on okei, ja siis võtad telefoni ja siis ümised kiiresti ära kas või sõnad või viis, et nii ikkagi ma vist kõige rohkem olen oma ideid nagu salvestanud. Aga selle tormilise popmuusika keskel, milles me kõik elame ja proovime hakkama saada kuidagi, selle uue plaadiga, mis sul praegu tööjus on, kas need trendid ja võibolla muud edetabeli muudatused, mis siis nagu vahepeal toimuvad, kas need ka siin nagu suunavad? Kas sa proovid üldse mingisuguste nii-öelda näiliste trendide järgi minna või sa oled selle koha pealt käega löönded? Pigem mitte. Need on ikkagi jällegi juhtunud nagu juhuslikult, et samamoodi praegu nagu võibolla päris paljude võib tunduda, loogiline on praegu teha mingi räppi lugu, no see sündis täiesti juhuslikult, lihtsalt see tundus selline lugu, et okei, siin peab olema mingi räpp on ju ja see, et see oli Nublu jällegi, see oli täiesti juhuslik, nii et selles suhtes nagu ikkagi võibolla tundub vahel väljaspoolt nagu et kindlasti on see niimoodi tohutult läbi mõeldud ja mingi ette planeeritud ja aga päris, võib olla nii, aga päris palju juhtub tegelikult minu meelest vähemasti minu elus spontaanselt ja selliselt, et nüüd läks olemegi siin ja see on tegelikult täitsa loogiline, et ma seal olen. Nii et selles suhtes tegelikult see ei ole juhuslik, sest juhuseid ei ole, nendest ma ei usu, aga samas ei ole ta ka ette planeeritud. Sa pead lihtsalt olema valmis selleks, mis elu sulle annab ja siis võtma selle vastu ja peegeldama, ma arvan. Lenna, sina oled nüüd väga edukas artist. Me saame öelda seda... Nüüd! Me saame öelda nüüd väga edukas, sellepärast, et enam sa peab põdema selle üle, et mis eluvalikuid ma teen, kas must midagi saab või ei saa. On juhtunud otsustavad hetked, kus oled pidanud oma võimet panema proovile ja oled edukalt välja tulnud. Õige pea hakkad välja lasma sa oma kolmandat sooloplaati. Praeguse seisuga oled sa Eesti digiedetabelite top 10 kolme lauluga. Ma küsin sinu käest seda, paljud noored, kes meid vaatavad ja võibolla isegi unistavad muusikukarjäärist. Mis oleks sinu soovitus neile, kes sinu jälgides kõndida praegu üritavad? Lihtsalt nagu tehke seda, mida te tahate. Noh, see ongi. Vaata, mina olen usaldanud oma seda sama kõhutunnet, millest me oleme rääkinud, seda sisemist nagu juhtimist tegelikult on nii selge ikkagi, mis ütleb, et tee seda või seda ära tee, võtta see vastu, seda ära võtta. Et see kuidagi sa pead usaldama ise ennast ja siis usaldama ka elu. Ja tegelikult ka neid inimesi, kes su ümber on vähemalt seda lähedast gruppi. Aga jah, on ka olnud nagu võtta nagu kõik see viises asjad kokku, siis on olnud ka muidugi mingid pettumisi mingite kohtade juures, just kui tuleb keegi teine sisse, keda sa hakkad usaldama ja võib juhtuda, et see ei olnud kõige parem mõte. Et siis on oluline teada, keda sa enda ümber sead, ma arvan, kõikidel artistidel, kes alustavad noortel muusikutel. See on üks hea advice või nagu nõuanne, et tuleb enda ümber võtta need inimesed, keda saad usaldada ja kes kuidagi ikkagi nagu on sinuga ühe lehekülje peal, et noh, ongi kui sul on ümber tiim, kes üks ütleb, et aga ma tahaks hoopis seda teha ja noh, ja kuidagi hakkab kohe minema erinevate suundesse, siis see ei tööta ja läheb nagu nii laiali, nii et ja samas noh, olles ka vahepeal olnud mitte kellegi all või kellegi alluvuses, siis hetkel mul on õudselt hea meel ja nii palju nagu sellest nagu raskust õlgadelt on maha kukkunud selle mõttega ja selle otsusega, et ma olen nüüd nii-öelda Made in Balticsi ja Sony all oma selle uue albumiga just nimelt, et mul on tiim,
kes ka teeb seda, et see asi töötaks on ja et ma ei tee seda kõik üks siis. Ma vahepeal olen päris pikalt niimoodi, et ikkagi nagu ajasin kõik asju ise ja see on keeruline, sest eriti kui tänapäeval vaadata, mida kõike on vaja see sotsiaalmeedia pool, mis on minu jaoks alati selline kohustus, et aga samas see peab olema selleks, et tänapäeval olla nii-öelda olemas, just, siis see on suur töö. Eriti kui sul on pere ja lapsed ja kõik muu, et sa ei saa ainult teha seda mussi, vaid sul on ka kõik muu. On ja. Et siis ma olen väga õnnelik ja tänulik, et ma tegin selle otsuse, et mingi hetk ma nagu andsingi oma usaldust nagu ära, võtsin selle, noh, andsin kellegi teisele ja loodan, et see viib mind ka edasi nagu õiges suunas. Tundub, et viib. Sa oled Made in Balticsi plaadifirma artist ja Toomas Oljum on seega sinu nii-öelda plaadifirma alane vaimne juht. Mm-hmm. Kas selline nii-öelda representimine on hädavajalik popartistina või üldse muusikuna? Jaa, ma arvan ikka, et on. Ongi sellest enam ei piisa, et sa lihtsalt annad loo välja ja paned selle lihtsalt ülesse ja siis kõik, et ikkagi kõik see, mis seal ümber on, mida teeb plaadifirma ära ja seda on nagu, see on nädavajalik ja see kõik see, mis sellega kaasas käib, et üks asi tuua inimesteni ja Venna Kuurma ütles, kuidas asjad on Ümbritse ennast inimestega, keda sa võid usaldada ja kes on oma tegemistes parimad ja usalda oma kõhutunnet, siis võid lõpuks ka kuskile välja jõuda ja kõik on võimalik. Lena ütles, et kõigil on võrdsed võimalused ja kõik võivad kuskile jõuda. Võime me kõik. Aitäh, Lena! Meil oli väga meeldiv jutuajamine. See oli Made in Baltics podcast episood 1. Neid tuleb veel. Püsige meiega!